Da li možeš da mi organizuješ obaveze do 2 sata, pošto u 2 sata imam sastanak? Ćao, ja sam Matija, a ovo je T-Tablet 2. Idemo na recenziju. Ove godine izlazi u potpuno drugačijem dizajnu, kao i sa mnogo boljim specifikacijama. Ono što u samom pakovanju dolazi jeste i kabel koji koristimo za punjenje, kratko uputstvo koje nam pomaže da podesimo uređaj i krenemo da koristimo, kao i QR kod za aktivaciju Magenta AI. Potrebno je da prilikom aktivacije istog skeniramo QR kod koji kasnije nas vodi na samo logovanje kako bismo koristili čitav paket Pro verzije. U novoj generaciji, za razliku od prethodne generacije, dolazi nam mnogo bolji ekran. Taj sami ekran ima i 3 modela rada, to jest 3 režima svoja rada koja možete koristiti bilo da čitate određeni tekst ili da igrate neku od igara. U 3 režima možete odabrati i mod kao papir, a isto tako imate i mod jakog ekrana, što znači da raspolažete sa velikim spektrom boja koji može biti dobar za svaku jaku igricu koju budete koristili. Ono što bih izdvojio jest i samo čitanje teksta, gdje vam ovaj model omogućava da zaštitite svoje oči samim tim što ćete gledati drugačiji ekran i drugačije boje. Nešto što ga izdvaja od prethodne generacije bit će i sami procesor i memorija. Od memorije imamo 6 GB RAM-a kao i 128 GB interne memorije. Sami displej je 10.1 inč. Nešto što bismo tačnije izdvojili jeste i sama baterija. Ove godine imamo 6000 mAh koji garantuju dugoročan rad na samom tabletu i dugoročno igranje igrica. Kada govorimo o igricama, ovaj model nudi 2.4 GHz procesor. Također ima i 6 GB RAM-a i kao i dobar displej za same igrice. Ono što moram istaći jeste i stereo ozvučenje i sami taj ekran od 60 Hz. Baterija od 6000 mAh vam garantuje dugoročno igranje igrica kao i dugoročno gledanje sadržaja, što je plus u svakom mogućem momentu. Ovaj model dolazi sa 8 megapiksela prednjom kao i 8 megapiksela zadnjom kamerom, koji vam može omogućiti da uslikate bilo koji vaš specijalni moment. Ono što ovaj uređaj čini drugačijim jeste i Magenta AI, koji možete pozvati na 2 načina. Pritiskom na power button 2 puta ili pritiskom na Magenta button na zaključavani ekran. Bilo da želite da ga pitate bilo kakvo pitanje ili čak da vam pretraži nešto na internetu. On je tu da vam olakša svakodnevno korištenje uređaja i da vam da neke određene smjernice koje će vam pomoći u toku radnog dana. Kada govorimo o sigurnosti, pored standardnih modova zaključavanja imamo i na raspolaganju Face Unlock. I sami tablet posjeduje senzor koji kada pogledamo u njega otključava čitav tablet i omogućava nam da ga koristimo. Također imamo na raspolaganju i ulaz za SD karticu koja podržava i 2 TB memorije, što vam omogućava veliki spektar igrica i veliki spektar aplikacija. Jedan od dodatnih proizvoda koje možete kupiti jeste i sama olovka. Sama olovka posjeduje i 2 dugmeta koja se mogu personalizovati i da promijenite samu funkcionalnost. Možete je koristiti uz tablet, bilo da želite da zabilježite nešto ili čak editujete određenu sliku, određeni video ili ostali sadržaj.